Dwi'n meddwl ar y brig ar hyn o bryd, mae fyny rhif 1357. So ar Arden Hall Elen Sina. Mae'r gasell hyn wedi bod yn gasell llwyddiannus iawn, dwi'n meddwl. Ie, ni jyst wedi tynnu sylw, wrth gwrs, o'n i'n gweud bod yr oedolion i gyd yn un dosbarth na. Pleser gweld bod y gymdeithas, y Sioe Frenhinol, wedi cynnig dosbarth ar wahân, fel y ceffylau ifanc. So, y dosbarth tu flaen i ni yw rhywbeth rhyw wad fel, neu rhyw batrwn, ond bod o dan 148 centimetr. A dyma ni, o dan beirniad, Cath Davies. Mae'r beirniadu o'r ceffylau Rhanfrid Cymreig yn dod i ben, Cath yn y glas, yn pwyso, mesur a camu i drial benderfynu am y gorau o'r cesig neu adferch o dan 148 centimetr. Fe fydd y benderfyniad, dim yr hwydd. Rhywbeth wedi dala dy ligad i, Lowry? Wel, ar hyn o bryd, mae'r un sydd ar y brig, dwi'n meddwl mod i'n drawiadol iawn. Oedd hi hunan wedi bod yn pencampwriaeth y Caseg yn ebol hysi mewn nôl yn 2025, so llynedd. Yeah. So mae'n hen gyfarwydd a bod ar y brig yma. Mae'r ddwy cyntaf ma'n debyg iawn, rili, o ran teip. Beth byddwn ni yn meddwl bydde Cath yn chwilio am, chod ceffyl fel reido i'r plant, chod real poni bach. Yeah. Bod nhw'n dwt, bod nhw'n gywir iawn, chod bod nhw'n sweet trwy pennau. Yn dangos yr quality chod o beth mae'r Rhanfrid yn gallu edrych fel. Ie, odi, na, wy'n cytuno dy ti. Mae'r Arden Hall Eleni Sina yw enw, yr Caseg Wag hyn, a fel wedodd Lowry, fe gath i lwyddiant blwyddyn diwetha. Jonathan Hughes-Jones yn lan i dangos. Wedi tynnu gap achos bod y gerrin goch yn dod, a dyna ni penderfyniad wedi wneud. Y gorau o'r Caseg Wag neu adferch dan 148 centimetr yw Arden Hall Elensia. Wedi cael ei magu wrth y march, Strangsdale y Matador, enwog iawn, mae hwnna'n farch da dros y blynydde wrth brydfa Rotherwood yn dife. Rhywun sy'n diddordeb yn poni merlod marchogaeth plant yn deall yr enwau na, ac allan o Arden Hall Champagne. Jonathan Hughes-Jones, Cath Hughes-Jones, a Debbie Thomas. Tri perchynog fel i fi'n deall nhw. Ac fydd y dri na'n bles iawn wedyn ni o gael y gardyn hyn. O'n i eif i mlaen falle yn y bencampwriaeth i wneud beth wneud i blwyddyn diwetha, ynddo fe? Ie, yn hollol. A dyma ni yn adran Rhanfrid Cymreig. Mae yna ddewis wedi bod ar y gorau o'r Caseg Wag neu adfarch o dan y poni de. Hynny yw, yr cefn ni'n gweld yn mynd wrtho ni ar ôl wneud gwaith taclus iawn. Jonathan Hughes-Jones a Arden Hall Elen Isina. And in fourth place, we have 1349. John Hughes-Jones, you're back again with the same mare, and you're leaving the ring again with a red rosette. Absolutely fantastic to win the class again. And also we've scanned the mare in foal for next year, so hopefully we'll be back with a foal at foot next year. And with their foals, what is the aim for that then? I mean, this is a fantastic mare. Is the aim to breed the riding ponies for the children to ride? Well, this is a great relation. It's the Arden Hall prefects, and obviously a huge success of ponies being bred. But we've decided to go down the breeding line, so we've obviously got a couple of mares now to do that as we're getting older. Getting older, but still plenty of energy to run around this ring. I don't know how lame I'll be so after tomorrow. Perfect. Well, many congratulations. Diolch.